Já. Eftir á Spáni, hjólaferð, menn ekki? Spáni? Já, ná hjóla. Má glemma því? Nú er ég að koma. Nú er ég búin að lúkta vel henni inni. Jú, ég bara svo rosalega mikið gullkistu hérna, þess að ég bara lúkta. Ok, ég að koma með það stormið reynda með þessu. Ég í skot. Það er ég. Ok. Það er ég Men bara helst ekki verið barða nema við séum með. Þannig alveg ná upp stormurinn. Við erum að renna okkur niður. Næstu hæð held ég. Fara okkur. Já, við erum alveg bara passa okkur þessu sem við vorum að skjóta á. Í eftir okkur. Nei, við höfum fullt af gull þessum. Og sko, ég skal resa þig. Stopp. Það við passar okkur ef hún kemur. Við höfum gott, gott, gott. Þessir
Það er takkjöf hérna svolítið líka Sýlds Stormin er að koma, erum að fara Það byttu ekki fyrir barða á hann okkar Thomas líka með spætumanni Það langt í burtu Hringurinn Hver að skjóta það? Thomas, ekki fara undan okkur Það ég, hver? Ekki vera langt undan okkur ykkur að skjóta þig? Já, þetta hérna vörður Láttu þér þeirra Þú bara fara frá honum Ég má að líta á skotum Einnig byssunni, gjöfbyssunni henni Það mútið að sé hvað hennar bænstöðinni Já, það eru, hérna, beint á móti, hérna eru strákar Sjá hérna á bænstöðinni, upp í hæðinni Ég sé þá hérna Sér það á Ég tík bíl Hvað þið? Það ekki að skjóta mig Við erum eftir með hérna langt burtu Okay, þetta ná Sjá, ég tjóna Nei, bæðið maður til klána samt
Hættu. Já, já, sí, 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 sí. Þú eru komin í stórum hérna, bila. Hvernig haldi ég þig? Já, já. Nei, það tókstu. Hvað það megnist? Sjáum við hérna? Nei. Förum inn í hringinn. Alveg. Já. Nei, ups. Við erum beint að móta okkur. Nei, hvað hann skoðt hans? Þú er með því sem við þér rétt hana? Sér það ekki. Hérna. Ég bara eiginlega dauður, ég bara með ekkert líf. Þetta mörg mér. Já, já. Pappi, ég gefið mér. Það eru einn komað til okkar, líka við erum að verða seinir. Stormur eru að koma. Það hérna þeir getur skotið okkur. Það við erum enn hringnum, ekki þeir. Bara viðbúnir þeim. Ég sé hann hérna. Skotar 95. Þetta kortið bakið steininn. Þessu þeim aftur. Ég ætla að lífa, en byrja ætla að sjá stert sennum Já, fengil, hvað var þeim ekki? Já, við erum mestanum að Ég sá ekki ekki skeið Það er ekki nú hvað til þessu